Sì, sì. Cioè, poi dopo Dico, metà roba, sì. Dai, questa è la palla adesso. Ah, no. Bella. Buono. Guarda. Perfeto. Sì, sì. Bravo, Scalzi. Aspetta, aspetta, aspetta. Rifai la caminata.